Karbi Anglong TV9 News kenang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sinai. Balipathar along Assam Food and Civil Supplies Corporation Ltd amei kepado pon. Niphai 27 arni Sarupathar constituency keparlo Balipathar along Assam Food and Civil Supplies Corporation amei kepado pon. Laso along MLA akehai Doctor Numal Momin aluhi sarpo aman pen nangchetongdunsi pini labangso amei pado ponlo. Lapen Sarupathar MAC akehai P Kadom Terangpi lapen akaprek homosti a MAC pen ta nangchetongdun. Tangte MLA akehai Doctor Numal Momin pen kaningje alamthe le arju pon ik sinai. Bokajan pen Arun Taro lapen Silonijan pen Dhorom Terang, Karbi Anglong, TV9 News. কাম কৰি আছোঁ আৰু আমি any time যেতিয়া ইলেকশ্যন দিব তাৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ হৈ আছোঁ আৰু আমি খুব ভাল প্ৰদৰ্শন কৰিম। এইবাৰ মোদী ডাঙৰীয়া 400তকৈও অধিক ছিট জিকি পেলাই পুনৰবাৰ তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী হ'ব। কোনে টিকেট পাব কিবা আপুনি জনাব? টিকেটৰ কাৰণে এতিয়া কিবা চিন্তা, এতিয়া আৰু ছমাহ আছে, এইটো আমাৰ মে' মাহত ইলেকশ্যন হ'ব, এইটো ডিচেম্বৰ, জানুৱাৰী, ফেব্ৰুৱাৰী, মাৰ্চ, এপ্ৰিল, মে', ছমাহৰ পিছত ইলেকশ্যন, নৱেম্বৰে শেষ হোৱা নাই। টিকেট কোনে পায় নাপায় এইটো বিজেপিয়ে তেনেকুৱাকৈ চিন্তা নকৰে। বিজেপিয়ে কিমান ভোট পাব, কিমান ছিট পাব, এই কথাটো আমি চিন্তা কৰিছোঁ। ABCD যাকে টিকেট দিয়ক, বিজেপিয়ে চাবচোন চব জিকি আহে। কিয় কাৰণে? আমি সংগঠনটো চিন্তা কৰোঁ, টিকেট কোনে পায় সেইটো আমি খুব বেছি এটা চিন্তা কৰোঁ। ছাৰ, জগত সিং সিন্ধিয়াই কংগ্ৰেছত জইন কৰাৰ পিছতে ভূপেন বৰাৰ কংগ্ৰেছ সভাপতি, সভাপতি ভূপেন বৰাই এটা মন্তব্য কৰিছিলে যে এইবাৰ ডিফু লোকসভাটো 100% কংগ্ৰেছৰ দখল থাকিব। কি ক'ব? 50,000 ভোট নাপায় কংগ্ৰেছে, ক'ৰ পৰা জিকিব পাৰিব? জগত ইংতি গ'ল, জগত ইংতিৰ লগত কেইটা গ'ল? 80টা মানুহ, 80গৰাকী ব্যক্তি জগত ইংতিৰ লগত। কিন্তু পিছদিনাখনে আমাৰ তাত কংগ্ৰেছৰ পৰা, APHLCৰ পৰা 451গৰাকী লোক জইন কৰিছে। APHLCৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী, কংগ্ৰেছৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী মণ্ডলৰ যিটো সৰুপথাৰ সমষ্টি, অকল সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ পৰাই 441, 51গৰাকী আমাক বিজেপিলৈ জইন কৰিছে। এতিয়া জগত ইংতি কংগ্ৰেছত যোৱাৰ কাৰণে তেওঁক বেয়া পোৱা মানুহখিনি চব আমাৰ তাতে আহিব। কংগ্ৰেছটোতো খুব এটা, এইটো বেয়াহে হ'ল জগত ইংতিক লৈ পেলাই। এতিয়া যিমান বিজেপিৰ মানুহ ল'ব, তাক বেয়া পোৱা মানুহ ল'ব, চব কংগ্ৰেছে আমাৰ তাত আহিব। গতিকে আমাৰ এটা লটাৰী খুলি দিলে এইটো। ৰিপুণ বৰাই গমেই পোৱা নাই কাৰ্বি আংলঙৰ পলিটিক্সটো কেনেকৈ চলে। গতিকে তেওঁ সপোন এটা দেখি আছে। সপোন দেখাটো ভাল, চবেই সপোন দেখিব লাগে। কিন্তু যিটো সপোন দিঠকত পৰিণত কৰিব নোৱাৰে আজিৰ ডেটত, তেনেকুৱা সপোন দেখিলে মই ভাবোঁ ৰিপুণ বৰাৰ কোনো লাভ নহ'ব। আৰু বিজেপি ডিফু লোকসভা সমষ্টিটো আমি কোনো চিন্তাই কৰা নাই এইটো। আমি যোৰহাট, তাৰপিছতে তেনেকুৱা ধুবুৰীত, এনেকুৱা এইবিলাকত লাগি আছোঁ। এতিয়া যোৰহাট যিহেতু মই গৈ আহিলোঁ, মাজুলীত পূৰা 169টা বুথত মই ঘূৰিছোঁ। তাত দেখিছোঁ আমি এতিয়া যিটো কংগ্ৰেছৰ স্থিতি একেবাৰে নাই। এটা পঞ্চায়তত অলপমান পাইছে, আমি সেইটো এতিয়া আমি ঠিক ঠাক কৰি আছোঁ। 50,000তকৈ অধিক ভোট আমি লিড ল'ম অকল মাজুলীত বিধানসভা সমষ্টিত। যোৰহাটত আমি লিড ল'ম। তাৰপিছতে তেনেকুৱা কৰি কৰি গৈ পেলাই আমি এই কি নাম কয়, শিৱসাগৰত আমি লিড ল'ম, থাওৰাত আমি লিড ল'ম। তাৰপিছতে এইটো কি কয়, তপন গগৈ ডাঙৰীয়া MLA আছিলে, এইটো সমষ্টিত আৰু Dolamara along Duarbagori APHLC asong atum pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang apor ahut UPDS Ex Welfare Society mate hele ke-ot asong atum aphan Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma atum chongthuidet aputhaksi nelitum Duarbagori APHLC asong atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi pini Phaikuni achiklo niphai 27, 2023 arni, lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along Duarbagori APHLC ex candidate Mongol Sing Ingti pen pherangke amei kangni pon. Lasi nelitum ex UPDS Welfare Society atum ta rat apharman aphansi kachesong. Chitim ingphat avi phik pen chenglok kachechak nang. Sitame nelitum aphan sorkar atum nangchongthudetlo. Lake Himanta Biswa Sarma lapen Tuliram Ronghang atumsi nangchongthudetlo, lasi ahokpet hemprek kehang alongle nangcherap nangchetongdun non, lake APHLC asong alongle vangjui non pusi directly si chiningrilo pusi Duarbagori APHLC ex candidate Mongol Sing Ingti pen chiningri pon. Tangte angton pen kaningje pon alamthe le arju pon ik sinai. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Aphan ke kether kehapdun. Council team ke ya Karbi la kethe keding CM pen dangloklo. Lasi nelitum kipuji abangke non abangke lalo pen victory ta ave. Pini victory nangdo nangkehai konatlo? Keche kebe aso atumsi pini nangkehai. Nangkehai ajoine si pini Karbipi atum aphan konne bang parok atum nangkecholangrem setame ilitum bi thekthe ajat ta. Setame kedamtang Manja along Muslim inut abang Bengali pi aphan cholangremdet pu bang ahem arit pri lor hai. Karbi Anglong along nangdodun chot, Bengali abang. Ante ilitum Karbi atum abangke komane Karbipi aphan cholangremdet pu setame pine lapu media along vangpo, chingki dopdop, ba chethan dopdop pen ante pangsamri. Lasi dak ta kehai ave ilitum ke. Bang Bengali atum abangke me thang alongri ta kali. Setame la-an bang jakong nangchepaklang ha. Karbi atum nangchepaklang ha he pini anta. Lasi lahai pen setame victory ave ilitum abangke. Pini victory nangkedo nangkehai ke bang keche kebe aso. Pini arlo arlo asong atum aphan hele kaman pas ekdom government aphan pachipila. Nonke Borpung Terapung anta Miya atum ekdom tet theilo. Karbi Anglong anampi konatsi kedolang ma bang ha Guwahati along kedo, Nagaon along kedo, a-Miya atum amokha, Bengali atum amokha si non Karbi Anglong atok ano ha ingnam ajo anta nangtetdun laplo. Lake konatlo ante victory kedo ke ante. Bang non keche kebe atum phere mu avedetlo. Aphrang ke arlo asong do pupo bang a-ok chekong brom. Karbi Anglong along kevang. Pini bang Himanta bang policy nangpathulo, arlo asong aphan bang nangchongthuidet, seat 10 abangke ako lata open for all pachitok thudet. Lasi ladak ta kehai ke komatlo, keche kebe aso si kehai. Lasi nelitum kipudunji abangke lalo, non kedamtang UPDS atum setame non chechinilo. Alanglitum aning chethepiklo apor si. Je Horen Sing Bey aphan alangli Abhijit Hanse mata ningje. Je nelitum barpi barso kedodun anta nelitum pohora dodun nang alangliphan ok apran pine bang pine videna pu alanglitum ekdom chikomdun chen kanghon so kali pu. Lapen alangtum aning chethelo, ahok pen alangtum aning chethe nangkokji, athema alanglitum keduk ko-an lone. Nampi namdur ajo chitim ingphat. Kechipachek pen si alangtum hele kaman pen nanglitum avi aphik sitame chipiji Hemprek apharman pu kechisong si kemang pen si ke alangtum hap nong habit kelutdap, ingnam kelutdap. Laso apotsi alangli Horen Sing Bey aphan ning chethepik ajoine si alanglitum la-an keraikomlo. Tebon sitame Horen Sing Bey MP haidet pen abangke alanglitum akardai atum aphan abangke chelangle pin. La ok avi kangse pe komatlo. Pote non abangke Tuliram pen Himanta atum si lapen Horen Sing Bey atum si pini arlo kedo asong atum aphan an sitame alanglitum si videtlo. Lasi non nelitum ex UPDS Welfare Society atum aphan kachiningri ke lalo, nanglitum non chechini tanglo apor abangke. Komat a-political asong si ahokpet Hemprek aphan kechisong, khei longri aphan kechisong ma pu. Non nanglitum, nangli methang methang abang non nanglitum chechini theklo, nanglitum ta arnivang ta social media lo, ba Karbi akhei kesung nanglitum, nangli mek hini chetheklonglo, arjulonglo, laso apotsi nanglitum ta ningduk pen nanglitum ning kechiroi apot, nanglitum ahokpet kechisong along si non kengkam chodunpo, ba cherapdun nang pu nanglitum keningje abang, laso alam apot kurvang thu nangpajirlo. Lasi non kevangjilang MP election, moning MP election abangke, nanglitum arlo kedo asong an sitame ning isivet dora. Komat a-political party si ahokpet khei aphan kechisongji ma, laso along nanglitum sitame kengkam nangchordunpo pusi nelitum APHLC a-party hoi pen nanglitum aphan directly si nangchoningri detlo. Lapen nanglitum directly vang-oi. Athema kopi pulo pute kedamtang BJP tangho, Congress tangho, ASDC atum ke chongthuilo. Non abangke nelitum APHLC atum abang ahokpet keklemji along nanglitum ta kengkam nangchordunpo, nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ningthe, lapen ke nanglitum sitame keduk kesung ke nelitum nangchinidunlo. Nanglitum kosonsi mektri kebu nang ma, nanglitum kosonsi nangli ning keduk ma ke nelitum nangchinidun daklo. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponrong, dome thangme, kardom.